the enemies of Jesus in his ministry. Jesuh nih Pathian rian a ṭuannak hi a ral ti hi ka vun langhter ta lai. Jesuh Pathian rian a ṭuannak ah ral a ngei ve. Cu a ral cu mi zeidah an si tiah cun misual hi misual hi ti tikah zu a ding i sa ei i nupa sualnak ai ciahmi hna kha a va sawh chihmi hna a ral an si lo. A ral ngan cem cu nawlbia ka zulhnak in ka ding ka fel Jesuh tel loin ka ding ka fel ai timi Farasi pawl paohpaoh hi Jesuh i a ral ngan cem an si ti hi tuchun ah nan sinah langhter ka duhmi a si. Farasi pawl a hmuh hna hin Jesuh nih a thongh hna lo lawng a si. A thongh hna lo lawnglawng sining Khrihfabu ah meeting nan tuah tikah caan caan ahcun upa le upa zong hi kuttum in huam tawn ti. Ka kip ah Lailei zong ah tampi ko an ṭang hna ne tlai. Chame nangmah pa hi lei lek tuk ti pakhat nih a ṭang tlaih mi zong a ṭang ai tlaimi Lailei ah tampi um a si. Jesuh nih hin ṭang tlaih awk tlak in a timhmi hna hi Farasi pakhat an ṭang a tlaih hna lo maw an hmai ah kuttum a hmual lo lawng a si. A bia cu fak taktak. Nanmah hi rul fa ti hna, khuachia fa ti hna, khuachia fa ti le rul fa ti cu sullam ai khat. Rul cu khuachia min a si. Khuachia fa, diabol fa, Satan fa a pa phun a ti. Kan hnulei ah US ah thawngṭha ka chim i khuachia fa ti cu evangelist nih an chim tukmi le Bible a ummi si caah a hlan ti hna lo i hnam ngei tiah ka thlen. Atu ah khuachia fa kan ti hna cun nan cin tuk cang cu mu. Piangthar lo pawl le khuachia fa, Satan fa, rul fa ti cu kan theih lengmang caah zin cang. Biadang ka thlen i piangthar lo paohpaoh hi hnam ngei nan si. Makhan cun an hna kha vik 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 an cun hnam ngei mi kha cu Laimi nih kan huat siammi si. Tuzing tuchun zong ah nawl ka duhmi cu piangthar lo paohpaoh hi hnam ngei nan si. Khuachia fa, rul fa, hnam ngei. A satat lo ning hi mak maw? Hlan lio ah khan hodah ṭhit awk in rak duh lo cemmi cu si te cu nan hngal lo ma? Sifakmi man an rak hrial. Si ma? Sifakmi ma hrialmi khan si. Hlan lio kan pupa tuanbia rak hrialmi kha sifakmi hrial an si lo. Hodah hrial an si cun mithiang lo an rak ti hna. Mithiang lo rak timi hna cu khuachia nih a hleice in a rak komhmi hna hnam ngei kan rak timi hna khan si. Nihin biafang ka chim a si siahcun kha hnam ngei rak timi tluk hi rak hnonmi minung kha Bawipa ca cun piangthar lo paohpaoh hi hnam ngei kan si. Piangthar ca ṭhit awk i ṭih a nung cemmi cu piangthar lo a si. Kan fanu le hna piangthar lo maw va cicet hna lai ci nan ha nan thlau dih sual lai. An hung ṭin lai i tho tiah dah an bengh lai. Ei ka ha ti na ti lai. Palek na chawnh hna zong ah na ha hai duh ti ṭung lai lo i hoi taktak. Piangthar lo nupi le piangthar lo va cu a ti rak ti ding hrimhrim a si lo. Kannih kan nu hi a unau rual ah a ngakchia tein a piangthar mi a si. A pianthar caah Pathian rian kan ṭuannak ah hin cu a piantharnak muru nih cun zei vialte hi a kan phisin. Kan lakkar ah hin piantharnak nih khan washa bantukin a kan tuah. Washa ti cu thir khi nat na hrenh lai i nat nat na hrenhmi kha ai rem lo si ahcun a nemmi washa na khan lai i thir le thir a hakmi le hakmi ai rem lomi kha a nemmi a lakar i na tenh a si ahcun ti zut ti lai lo. Thei tham ma? Cucaah cun kan nu a pianthar ve nak hi Pathian rian kan ṭuannak kan nupa tizut lo tein rian kan ṭuan khawhnak hnga ding caah a lakar i kan washa cu amah Jesuh a si. Piangthar vau la mu nan sin ti ko lai. Midang dang te ka chim hna hlah u. Nanmah lawng ka chim lai. Piangthar lawng lawng ka chim. Pa pawl zong nu lak kha zoh hna law ti cu piangthar ko na ti ṭhi hna law nai ngaichih hrimhrim lai lo. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh nih Pathian rian a rak ṭuan lio i a rak doh cemmi a ral cu amah tein dinnak a kawlmi Farasi pawl hi an si. Keimah hi nunnak chang cu ka si ee ti. Farasi pawl an lehmi cu kan pale nih khan van i a tlami van mana an rak ei i nunnak chang cu kan pe tuah tiah an ti. Nan pale nih khan nunnak chang van i a tlami nunnak chang an ei lo. Nunnak chang taktak cu keimah hi ka si ee tiah a ti hna. Nangmah le nangmah kong nai chim caah kan in zum ve lo tiah an ti. A leh ṭhanmi hna cu keimah le keimah kong kai chim ah hin ka pa hi ka tette cu a si ee ti hna. Asiahcun na pa cu kan hmuhsak law an ti. Jesuh nih a lehmi hna cu keimah a ka hmumi paoh nih ka pa nan hmuh ee ti ṭhan hna. Jesuh nih a vun leh ṭhan hna i, Atu ah hin ka Pa keimah hi ka hngal law ka Pa zong kha nan rak hngal hnga. Sihmanhsehlaw atu cu ka Pa zong nan hngal lo i keimah zong nan ka hngal lo ee, a ti. A rauh hlan ah hin kei cu ka kal lai i nan ka kawl lai nain nannih tu cu nan sual ruangah nan thi lai, tiah a ti. A bia run pehmi cu Biatak hi thei u law biatak nih an luatter hna lai tiah a ti. Biangaih an thiam tuk caah a biathli te khan tlaih i kannih cu miluat kan si zungzal, hosal hmanh kan si lo. Kan pa Abraham fapa Abraham tefa kan si ee tiah an i ti. Jesuh nih a lehmi hna cu vawlei cung i ka rung ṭum hi keimah duhnak tuah awkah ka ra lo i a ka thlahtu pa duhnak tuah ah ka ra i ka Pa nih ka sinah a thlahmi hna paohpaoh hi cu ka cohlan hna i ka Pa nih tuah seh ti a ka duhmi cu ka sinah thlahmi hna pakhat hmanh tlau lo tein ni hmanung bik i thawhter hi ka Pa nih a duhmi a si caah cu ka Pa duhnak cu kei nih tuah ka duh cemmi a si. Nannih tu cu nan pa khuachia fa nan si caah nan pa duhnak tuah kha nan duhnak a si ve tiah a ti hna. Jesuh zong nih hin ralmi a ngei ve tawn i cu a ralmi cu Pathian tel loin zumhnak tel loin tuahsernak pakhat ka ding ko tiah a timi Farasi pawl tu hi cu fak taktak in a sawh hna. Pathian rianṭuantu hi ral kan ngei peng ve. Cu kan ral cu mi zeidah an si tiah cun biatak a do i Jesuh tel loin dinfelnak um ko, khamhnak hi Jesuh leng in um ko ti cu a timi paohpaoh cu kan ral nih si ko. Tuzan ai phungmi zong hi tuahsernak in khamhnak co khawh si na ti ahcun atu bak ah hin you are my enemy na si. Nangmah pakhat ka ral an cem bak na si lai. Ka bia nih an thawn cemmi zong cu nangmah na si lai. Sinain Jesuh nih a kan khamh ah hin a vel thawng in a si. Kanmah tuahnak ai tel lo na ti cun hrak kan i pawp lai. Unau ah kan i cang ko lai. Nihin i kan doh cemmi hna evangelist pawl nih pulpit cungah kan dir i kan bia he a caan caan ahcun kan ning a hngal caan a um. Keimah zong, cun a dang zong, cun kan pa bik simi kan purual zong mi nih an ning a hngal tuk tiah an ti caan tampi an kan ti caan. Mithi khi kan ning a hngal si lo. Kan ning a hngal si loin kan doh duhmi hna cu nangmah misual ka si ti ai hngalmi kha kan in dohmi a si lo. Hodah kan dohmi hna si tiah cun misual mi hna nih Pathian dawtnak an hngalh lo, an theih lo nak hnga ding caah mah dinfelnak sullam a ngei ve ko a timi mah tuahsernak ai bochanmi midepde pawl kha kan sawhmi hna le kan timi hna cu ti lo awk kan ṭha lo. Jesuh zong nih a ti bak ve hna caah a ṭap beh pawl zong nih kan ti ve hna. Si awk si ko. A cheu phungchimtu cu ral a ngei lo i ral a ngei lomi phungchimtu hi phungchimtu hrokhrol nan si. Dotu na ngeih lo ahcun mi hrokhrol bak na si. Dotu i ngeih ding hrimhrim a si. Zeiruang dah dotu na ngeih lai cun vel in khamhnak a si te na dirpi si ahcun tuahsernak ai tel timi mah ca ral na si awk si. Pakhat khat kal kha cu na ral in si a hau. Cu si lo i hika zong na singpit, hika zong na singpit, ka zong na singpit cu mihrokhol na si ti a si. Cucaah thawngṭha chimtu hi mi zapi nih an kan tlaihchan lo hi tabau ah a chiah tukmi si cu. Zapi te nih tlaihchan ding si lo cu. Holawng nih na tlaihchan ding si tiah cun ka chimmi biatak chim ai khummi he khan kan i unau lai i ai khum lomi ca cun ral ka si ve kha hmaan ko cu teh. Amah Jesuh hmanh cu pei fakpi nan doh cu. Ho nih dah an doh tiah cun Jesuh nangmah hi nangmah lawnglawng hi khamhtu si loin nawlbia kan zulh ve nak hin kannih cu dinfelnak a ngei vemi kan si ko tiah timi kha Jesuh nih fakpi khuachia fa, rul fa, thlan bantuk mi depde hna tiah holh vialte lak a chia cemmi kha an lu a vok hna. Cu a vok hna nak cu a ral an si caah a si. Zeiruang dah a ral an si tiah cun an tuahmi sualnak ruangah si loin Pathian kha an hnuchit in mah tuahsernak an i bochan caah a ral an sinak a ruang a si. Phungchimtu hi ral ngeih dih phung a si. Phungchimtu lawng si loin piangthar zumtu paohpaoh hi ral ngeih dih phung a si. Hodah na ral a si tiah cun zumlotu paohpaoh kha na ral an si ve awk a si ti hi nihin ah kan chim.